Naram Chaivam Narotamam Devim Sarasatim Vyasam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Udiraye. So, in the rest of the world, today is Bhadra Purnima. 今日は各地でも今日はバドラプリニマの日です。Bhadra Purnima is the full moon day in the month of Bhadra. バドラプリニマはそのバドラの月の満月の日です。And on this day, when you give a gift of the Srimad Bhagavatam to someone, でこの日にシュリマッドバーガータマを贈り物として誰かに渡すと、then you, the giver, gets the gift of going back to Godhead. それと渡した自分が主の王国に戻ることができる。This is in the 12th canto of the Srimad Bhagavatam. でこれはバーガータマの12巻に書かれている。And it is a solid fact that this is the day in which you can take advantage of the best kind of giving the best gift. 最高の贈り物をあげて、そういう恩恵をいただく、最高の日だ。So everyone in the Japan Yatra should think about who you want to give one set of Bhagavatams to. 日本のヤトラの人たちは誰にそのバーガータマのセットを渡したいか考えてください。This weekend would be an ideal time to give that gift. その贈り物をこの週末は渡すのが最高の日。I suggest Donald Trump. ドナルド・トランプがいいと思います。Anyone who's listening online, please also make arrangements to give away one set of Bhagavatams today. オンラインで聞いている方たちも誰かにバーガータマを渡す心構えで準備をしてください。In many places around the world, devotees have been working towards this day very vigorously to give away Bhagavatam sets. 世界各地でその近親者たちはそのバーガータマを誰かに贈り物を渡すっていうふうにいろいろ準備とかをすごいしています。Any kids who can have extra air that feeds the brain, oxygen. Whatever you recommend. In an environment, there's 50% oxygen, you get 50% brain power. And I already have a limited amount, so that's all I can get. I was speaking to the devotees in Mumbai, Bhima Prabhu. Their goal was to distribute 1,000 sets of Bhagavatam. ムンバイにいる近親者たちと話してて、ビーマプラブによると、その計画では1000のバーガータマのセットを渡すという、そういう計画を立てていました。So I know who I'm giving one to today. 今日誰に渡すかもう私は。So I saw somebody online who said, "Oh, I need a Bhagavatam set," so I'm going to give one to that person. ネットで誰かがバーガータマ必要だなって言ってた人がいたんで、その人に今日は渡そうと思います。So please think about who to give a Bhagavatam set to today. どうか皆さんも誰に渡すか検討してください。And if you need a Bhagavatam set, then please let us know and we'll make sure that you get matched up. でもしバーガータマセットを必要としてたら、ぜひ知らせてください。If you live in a house or an apartment, then you should have a set in every room. もしね、家とかアパートに住んでる人は各部屋にバーガータマセットがあるべきです。You live in a van, you should have one in your van. 実際にバンに住んでる人はバンにセットがある。If you live underneath a bridge, you should have one underneath the bridge. 橋の下に住んでいると、セットを持ってるべきです。So if you know any homeless people, you can also ホームレ arrange ス for them to get. 人を知ってたらぜひ彼に In も。Santa Cruz, California, a Kurnath Prabhu used to go on regular Sankirtan, and he met a homeless man who was very interested in the Bhagavatam. で、サンフランシスコのサンタクルーズでクラナスプラブっていう人が、サンキュータの時にすごいね、哲学に興味があるホームレスの人に出会いました。And the man bought a full set of Bhagavatam. その男性はバーガータマの全巻を買い He まし paid on installments. た。で、何回払いで払うことにし He got some government check, and he would bring in the money every month. た。で、政府によるもうお金で毎月払ってた。And there was a public locker down there, and he kept them all in the locker. 公共のロッカーがあって全部そこに保管していました。 And he'd sit in the park every day, and he would read Bhagavatam. で、毎日公園でバーガータマを読んでた。 And he finished the whole thing, で、全部読み終えて。 and then he died. で、So
this is a rare opportunity that we're on the planet at a time when Bhagavatam is available to everybody. でもみんなにそのバガワタムがを読む機会が与えられている時に今地球にいるっていうのはすごい貴重な。Because it would be a lot harder if you had to actually copy it by hand and then give it as a gift. もしそれ手書きで書いて誰かに渡さなきゃいけないのはすごい難しい。Now all you have to do is pay a little money and make some arrangement to give the Bible. 今ではちょっとお金を払えばすぐに誰かに贈り物して渡すことです。So don't think that this is just some gimmick. It's actually in the Shastra. これがなんかね、もう本当に経典に実際に書かれている。We're reading from 7th canto, 15th chapter, instructions for civilized human beings, and today's text is number 30. 今日は、第7巻の15章の27節から読んでいきます。We'll do the word for word. Yaha, one who. 何々をする人。Chitta Vijaye, conquering the mind. Conquering the mind. マインドを克服している。What is the verb? マインドを克服している。克服。Say it slow, please. ゆっくり言ってください。マインドを克服。Yataha is engaged. は束縛されている。Okay, so this is talking about a person because chitta vijaya yata, so one who is engaged in conquering the mind. 今これは人のことを指しているわけです。そのヤチタビジャエというのはマインドを克服している人。You can see why this is in this chapter because this is for civilized human beings. でこれがなんでこの章に書かれているのかは分かります。この章はその文化的人を指している。文明。Civilized people have a duty to control their minds. 文明ある人間社会に生きている人はその自分の心を克服する義務があります。Next word is syat. Must be. Must be. 何々に違いない。何々に違いない。Nisangaha. Without contaminated association. Without contaminated association. 汚れた交際のない。So sangha means a limb, or like an anga means something that's part of you. サンガっていうのは手足、なんか自分の一部であることを指します。So sangha means something that you're intimately connected with. だからサンガっていうのは自分が親密に関係を持っているものを指します。This is the essence of Krishna conscious philosophy and of Lord Chaitanya's philosophy is to avoid nisanga or bad association. 今これはクリシュナ哲学の、教えの本質であり、シューチャイタニマハプラブもその悪いサンガ、悪い交際を避けるべきだと教えています。Pari graha. 家族に依存していない。Without being dependent on the family. 家族に依存していない。Ekaha. Alone. 一人で。Vivikta sharana. Taking shelter of a solitary place. Taking shelter of a solitary place. 人のいない場所の隠れ家を受け入れて。Bhikshu. A renounced person. A renounced person. 放棄した人。Bhikshu also means to beg. ビクシュというのは物乞いをするという意味もあります。Vaiksha. By begging alms just to maintain the body. By begging alms just to maintain the body. 肉体を維持するためにだけ施しを請うことによって。So the two words, bhikshu and vaiksha, it's just the same word but conjugated differently. でビクシュとバイクシャというのは同じ言葉ですけど、変換されている。A bhikshu is someone who
Vaiksha, collects. ビクシュというのは、バイクシャをする人を指す。 Mita Ashanaha, ミタアシャナハ、 frugal in eating. フルガーインイーティング。質素に食事して。 Yaschita Vijayata, ヤッチタレビジャイヤタ、 Sango Parigraha, シャニサンゴパリグラハ、 Vikta Sharano, ビクタシャラノ、 Bhikshur Vaiksha Ashana. ビクシュバイシャミナシャナ。 どうぞ。 Yaschita Vijayata, Yaschita Vijayata, Shani Sango Parigraha, Shani Sango Parigraha, Eko Sharano, Eko Vikta Sharano, Bhikshu Vaikshamita Shana, ビクシュバイシャミタシャナ。 Yaschita Vijayata, Yaschita Vijayata, Shani Sanga Parigraha, Shani Sango Parigraha, Eko Vivita Sharano, Bhikshu Vaikshamita Shana. Yaschita Vijayata, Yaschita Vijayata, Shani Shango Parigraha, Shani Sango Parigraha, Eko Vivikta Sharano, Eko Vivita Sharano, Bhikshu Vaikshamita Shana. Bhikshu Vaikshamita Shana. Yaschita Vijayata, Yaschita Vijayata, Shani Sango Parigraha, Shani Sango Parigraha, Eko Vivikta Sharano, Eko Vivita Sharano, Bhikshur Vaikshamita Shanaha. Bhikshu Vaikshamita Shana. The translation is, one who desires to conquer the mind must leave the company of his family and live in a solitary place, free from contaminated association. To maintain the body and soul together, he should beg as much as he needs for the bare necessities of life. 翻訳です。マインドを克服したいと望んでいる人は家族と一緒の生活をして、汚れた交際から自由になり、寂しい場所で暮らさなければなりません。肉体と魂を維持するために、かろうじて生活するために必要な分を、物乞いしなければなりません。Srila Prabhupada's purport. This is the process for conquering the agitation of the mind. これはプラブパーダの解説です。これがマインドの乱れを克服する方法である。One is recommended to take leave of his family and live alone, maintaining body and soul together by begging alms and eating only as much as needed to keep himself alive. 家族と別れて一人で生活し、自分自身が生きるのに必要な分だけの施しを求めて食べることによって、肉体と魂を維持することが推奨されている。Without such a process, one cannot conquer lusty desires. そのような方法がなければ、性欲を克服することはできない。Sannyas means accepting a life of begging, which makes one automatically very humble and meek and free from lusty desires. 自ら謙虚に、そして純和になり、性欲から解放されるようになり、施しを請う生活を受け入れることをサンニャーサは意味する。In this regard, the following verse appears in the Smriti literature. で、この説に関して、スムリティの文献に次の説が出ている。Dvanvahatasya garhastyam dhyanavangari karanam lakshayitva grihi spashtam sannaset avicharayam. In this world of duality, family life is the cause that spoils one's spiritual life or meditation. 二元性のこの世界で家族生活を精神的生活、つまり瞑想を損ねる原因である。Specifically, understanding this fact, one should accept the order of sannyas without hesitation. 特にこの事実を理解すれば、ひるむことなくサンニャーサ階級を受けるべきである。Om Jnana Timidamrasya Jnana Shalakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauramantarina
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Chitta Vijaye means conquering the mind. チッタビジャイというのは、マインドを克服するという意味です。 And in the Bhagavad Gita, Krishna says the mind can be the best friend or the worst enemy. で、バガバドギータでクリシュナはそのマインドは一番の友であるか、一番の敵であることが可能だとおっしゃっています。In the 11th canto of the Srimad Bhagavatam, で、バガバタの11巻では、 Lord Krishna is speaking to Uddhava, シュクリシュナはウッダバにお話しています。 and he tells Uddhava about the story of the Avanti Brahmana. で、ウッダバにアバンティブラマナの話をし始めます。 The Avanti Brahmana was a big landowner. で、アバンティブラマナはなんか土地を持っている主だった。 He engaged in agriculture to make money, で、お金を稼ぐために農業に携わって。 and he did make a lot of money, で、たくさんお金を稼ぎました。 but he didn't spend it. でもそれを使わなかった。 He didn't spend it for worshiping the demigods. 神々を崇拝するためにも使わなかったし、 He didn't give it to his family members で、家族にも渡さなかっ or to people in general. た。一般的にも人にも渡さなかった。 He just held on to it. ずっと自分で持ってたわけ。 And because he was a miser, then people began to resent him. で、ずっとね、そのお金を持ってたわけだから、周りの人たちは彼を嫌い始めました。 And he used up his pious credits. そこで経験の経験さを使い果たしてしまった。 Of course, there were occasions in which he had tried to do some good. 時には何かいいことをしようとね、試みるわけですけど、 He had performed a few sacrifices. 少し、いくつか儀式をして、 And during one of them, he had prayed from his heart to the Supreme. で、その一つで、心からね、主公主に祈ったわけです。 But in the course of his life, he lost everything. もう生涯を通して、すべてを失ってしまった。 Actually, everything that we have comes from a higher source. 私たちが持っているものは実際、より高い、源から来ている。 Sri Upanishad says, Ishavasam idam sarvam yakincha jagatyam jagat tena tyaktena bunjita magridha kasasutanam. Everything animate or inanimate, everything in the universe is owned by the Lord. で、イシュパニシャットには、その宇宙にあるすべては、主のものであると書かれています。 And there are some things that the Lord sets aside for us as our quota. 中には私たちのためって言って、主クリシュナが分け与えるものはあります。 And we should accept those things and not try to take other things. で、そういう分け与えられたものを、受け入れて、他の人のものを取ろうとしてはいけません。 So the Avanti Brahmana lost all of his wealth and opulence. では、アバンティブラマーナは自分の持っているすべての富や財産を失ってしまいました。 And he became very morose. すぐ落ち込んで、 But within his heart, suddenly there arose a sense that he should dedicate himself to God. でそこで、心から、主のために全てを捧げるべきだっていう、そういう気持ちが生まれたわけです。 In the Gita, Krishna says, Neha Bikramana Shosti Pratibhayo Navidite Solpamapya Siddharmasya Trayate Mahato Bhaya. Even if one does some tiny service to the Supreme, that is permanent. You never lose that. ギータではこう書かれています。誰かほんの少しのね、奉仕をしただけでも、それはずっと永遠に残ると。So although the Avanti Brahmana lost everything else, he had that one spark left. From the time he had prayed to God, that stayed in his heart. でアバンティブラマナは物質的には全てを失っちゃったわけなんですけど、その心からの願いというか思いは残ってたわけ。 And because of that, he left home and he took sannyas and he began to wander the country. でそれがあったからこそ、家族を捨て、サンニャーサ階級を受け入れて、いろいろ旅をし始めました。 And wherever he went, people dishonored him. どこに行っても、周りはThey said, actually, you're just a cheater. 周りの人たちは彼を受け入れない。あなたは、偽物だと。You had money and you had land, you had family. あなたは家族もあって、土地も持ってて、お金も持ってた。And then you lost it all. で、全てをそれ失って、
now you've taken sannyas just to fill your belly. ね、まあ、お腹を満たすためだけにあなたはサニャサ。 Sometimes people would throw things at him. で、時には彼に何かを投げつける。Sometimes they would tie him up. で、時には紐で縛って。Sometimes they would pour things on his head. で、時には頭から何かかけたり。And they would say, oh, yes, you're a very fine sannyasi. ね、あなたはいいサニャサでしょとバカにするわけです。They would say, you're just like a duck. あなたはアヒルのようなものだと。The worst insults they could think they gave to him. もう思いつく一番悪いね、侮辱を彼に投げかけるわけです。And in this story, Lord Krishna is telling to Uddhava. で、この物語でクリシュナはウダバにこうおっしゃっています。He explains that the reason that we're in the material world is because of the mind. ね、私たちが物質的世界にいる理由は私たちのマインドだと。He says the mind has fearsome godlike powers over us. で、マインドっていうのは私たちに何か恐れ多い、ちょっと神がかった力を持っている。It's only because of this mind that we stay in the material world birth after birth. で、このマインドがあるからこそ私たちは幾度もなく何度もこの物質世界に生まれるわけです。And Lord Krishna also says that it's very hard for the mind to tolerate insults from others. で、マインドはその他の人から受けた侮辱に耐えるのはすごい難しい。He said, when a low person hurls an insult at someone, it's like a spear goes into their heart and it injures their heart. で、低い階級の人から何か侮辱を受けると、それは矢のようにその心に突き刺さる。And he said it's very, very difficult to control the mind when someone insults you like that. で、侮辱されると、そのマインドをね、コントロールするのはとても難しい。So he was giving the example of the Avanti Brahmana. で、そこでアバンティブラマナの例を挙げて、That although people were insulting him いろんな人に侮辱されても、in the worst possible ways, 考えられる限りの本当ひどい侮辱。not just mentally, but also physically abusing him. 言葉だけじゃなくて、本当に体で侮辱してる。Because in his heart, the Avanti Brahmana had this determination to serve the Lord. でもそのアバンティブラマナの心の中ですごい、主に仕えるという決意を持ってたからこそ、He controlled his mind マインドをコントロールする and こ he とがで tolerated any of the insults. きた。すべての侮辱を耐え And he said, actually, who can I blame? I can't blame these people. た。誰も責めることはできないと彼は言うわけです。 They're only instruments of my karma. 彼らは私のカルマの道具に過ぎない。He says, if a man bites his own tongue, who can he blame? もしね、誰かが自分の舌を噛んだら誰かを責められるでしょ You may scream into the universe, う。宇宙に向けてね、叫ぶかもしれない。 but after all, you bit your own tongue. でも自分自身が自分の舌を噛んだ。 And he said that then I can't blame these people. だからこの人たちを責めることはできない。 And he simply tolerated. だからそういう思いでずっと耐え続けた。 And he maintained this great determination to go back to Godhead. で、主の元に戻るというすごいその決意を保ってたわけです。 Etam sa astaya paratmanishtam yasitam purvatamar maharshiri aham trishami darataparo tamomukundran angry nishevayaiva. He uttered this verse in which he said that I'm determined to cross over the ocean of material existence. ね、この説でこの物質的存在の海を越える決意があるという。 By being firmly fixed in the service of Lord Krishna. それはその主クリシュナの奉仕にちゃんとつくことで。He said this was approved by the previous acharyas, でこれは先代のアチャーリアによって確証されていることだから。 who are also fixed in the service of the Supreme Lord, それらのアチャーリアたちも献身奉仕にすごい強い決意を。 that Lord who's in everyone's heart. その主はみんなの心の中にいる。 And Chaitanya Mahaprabhu liked this verse so much that he used to repeat it. で、シューチャイタニマハブはその説をとても好んでたために何度もIt's 唱えて the expression of determination. た。これはすごい決意を表す言葉。 And so the object of devotional service is to control the mind, to conquer the mind. で、その献身奉仕の目的の一つはそのマインドをコントロールする。
When the mind becomes used to sense gratification, then it is the cause of degradation. もしマインドが感覚満足に慣れてしまえば、それは私たちの堕落の原因になります。And a mind attached to sense gratification is the source of all misery. で、感覚満足に執着しているマインドは全ての苦しみの原因。Prahlad Maharaj told his classmates that the minute that you begin to think how to enjoy, that's the minute you start to suffer. で、プラーナード・マハラジは学校の友達にこう言っています。どうやって、感覚を楽しませようかと考えた瞬間に、それは全ての苦しみの始まりだと。And in the Gita, Krishna says, Dhyayato vishayam pum sangasteshu vijayate, sangat sanjayate kama, kama krodo vijayate. He describes how when one thinks about enjoying a sense object, he becomes connected to it. で、その説では、誰か感覚満足の対象を考える瞬間に、その対象につながりが芽生えると。We're moving about the material world. で、私たちはこの物質世界をさまよい続けている。We're spiritual souls. でも私たちは精神的魂。We come into the world naked. すっぱだかの状態でこの世界に入っていく。We leave the world naked. で、すっぱだかでこの世を去る。But while in the material world, I think I have to have some special clothes. で、物質世界にいる中では、なんか特別な洋服を持ってなきゃいけない。You go to the store to buy some special clothes. で、お店に行って特別な洋服買う。And the salesperson looks, yes, that's really you. お店の人は、すごい似合ってるねとか言う。I have my hat, で、帽子かぶったり、 special tie. 特別ネクタイしたり。 Oh, I look so nice. はい、ね、いいねって。And not just clothes, but everything in my environment. I look at it and I say, oh, this is me. This is how I look. でも洋服だけでなく、環境にあるいろんなものは、これは自分だっていろいろ考えるわけです。It's actually a product of false ego. でもこれは偽の自我の産物だ。I'm not my body. 私はこの体ではない。I have nothing to do with the material world. 物質世界と何の関わりもない。I'm only passing through. ただね、通り過ぎてる。I have to give everything back at the end. で、最後には全てを返さなきゃいけない。But while I'm here, I think this is me. でもここにいる間はこれが全部全て自分だと。This is my clothes. 自分の洋服、 This is my 自 country. 分の国、 This is my sports team. 自分のスポーツチー This is ム、 my president. 自分の大統領、 This is my こ family. れは自分の家族だ。 And all this is an illusion でもこれは全て幻想に過ぎない。 because I have nothing to do with these でも things. これらと何の関わりがないわけです。 Asango hyayam purusha. The Vedas say, soul, you have nothing to do with all these things. でベーダではこう言ってますの。魂よ、あなたはこれらのものと全く関係はない。 You project yourself into them and then you say, this is mine. あなたは自分をそれに投影して自分だっていろいろ考えるわけです。 And then your life becomes a fake advertisement. そうするとあなたのその人生というのはすごい偽の宣伝になっていく。 This is who I am. これは私だって。 And always trying to make myself look just right for the advertisement. 宣伝のためになんか自分をよく見せようとしている。I'm advertising my false self. 偽の自分を宣伝している。 I'm projecting it out to the world. This is who I am. で、世界にこれは自分だと発信している。 But before people leave the world, they realize, oh, this whole thing has been a farce. I don't own anything. I'm not even a man or a woman. I'm a soul within a body. でもその人生の最後になると人々は気づくわけです。この世のすべては全部偽りだったと。自分の持ってたものを全部失ってしまう。 But within my mind, I've created an image of who I am. でもマインドの中ではこれが自分だっていうそういうイメージを作り出してしまう。 And I think that this reality that I've created is real. で自分が作り上げた現実が、真実のものだと考える。 So Shukadeva Goswami said, Deha patra kalatradishu atmasainesu satsupi. He said, starting with your body, and then you identify with the body, and then with your family, and with all the things that you collect. And you say, this is me. で、シュカデーブ・ゴースワミによると、その私たちはまず体からこれは自分のものだと考えて、それは家族になって、それが自分の持ち物に。And then I think all these things will protect me. で、これらすべてが自分を守ってくれると考えてしまうわけです。 But he said they're all fallible soldiers. でもこれらはすべて、
They will fail. All these, they're like soldiers. He gives this metaphor. They're soldiers, but the soldiers will fail. でもすぐに失敗してしまう、soldier ってなってしまうと。Just like in India, every apartment building has a chokidar. で、インドにはすべてのアパートにチョキダーっていうものがある。You know the chokidar? I mean, you all know, but they have a big stick. なんかね、大きな棒、杖みたいな。And they're trained when you walk in and out of the complex. They'll, Hare Krishna, good to see you, sir. Doorman, yeah. なんかインドのアパートでなんか外になんか番人みたいなね、人がいるみたい。And then that night they click their stick on the ground, so all the dacoits know there's a man here with a stick. で、夜になるとね、その杖をね、地面に叩いて、周りになんか盗もうとしてる人とかは、誰かここにいるから入れないって思うわけです。But I remember a couple times when some dacoits actually attacked, like at the MBT. They said, "Where's the chokidar?" でも実際になんかね、そのね、なんか泥棒とかが入ってきてしまうと、みんなチョキダーどこだって思うわけです。Chokidar ran away. 番人は逃げてしまった。When the dacoit comes, chokidar, no, it's not worth it. I don't get paid that much. 強盗が入ってくると、そのね、番人たちは、自分は全然お金もらってないから、こんなのやる意味ないって逃げてしまう。He's only there for show. だからもう見せかけに過ぎない。And everyone knows he won't stay. だからみんな彼は残らないって知ってるわけです。But they have a false sense, so chokidar's here, it's okay. でもみんなは、でも番人がいるから大丈夫だって、そういうね、偽の、ね、優越感に浸ってる。I have a false conception of life. I can be protected by my wealth. My money is there. だからこのように私たちはその自分の富だったり財産によって守られていると誤解している。But the money always goes away. でもお金は必ずどっか行ってしま It was there and then it's gone. う。持ってたとしても次の瞬間消えてる。And my family, it's there and then it's gone. 家族も同じ。Prabhupada, after he became sannyasi, he was sitting in Vrindavan by himself. で、プラブパーダはサンニャサ会計を受け入れて、ブリンダーバンで一人で座ってた。And he wrote in his poem, で、彼の書いた詩にこう書いています。Vrindavane Bhajan. ブリンダーバンでバージャンっていう。This doing bhajan in Vrindavan. ブリンダーバンでバージャンをしている。And he said, I had so many loving relatives. 私はすごいね、愛情を持って接してくれる、親族がいた。Mother, father, 母、父、 grandfather, 祖父、 uncles, おじい、 cousins. いとこ。In India, everyone has at least 1,000 cousins. インドではね、みんなね、少なくとも1000人ぐらいいとこいる。 And he said, where are they all now? でも今彼らはどこにいるでしょう。 He said that they're only names on a piece of paper. でも彼らの紙に書かれている名前に過ぎない。 They're not here to protect me. 今私を守るために今ここにいな They're い。 all pulled away by the force of time. 時の力によって、引き裂かれてしまう。 So one has to develop this awareness. だからこういうawareness、意識を培わなきゃいけない。Yeah, only Krishna can protect me. クリシュナだけが守ってくれるという。In the seventh canto of the Srimad Bhagavatam, で、バーガバタの7巻には、Hiranyakashipu gives a lecture to his family. ヒランナカシュプは彼の家族に話をするわけ This is after Hiranyaka was killed で、これはヒラニャカ by が Varaha. バラハによって殺された後の話です。 He killed it. Varaha killed Hiranyaka. He slapped him here. Boom. で、バラハは首元あたりを引っ張たれて、ヒラニャカは死んじゃったわけです。 Hiranyakashipu, he killed my brother. ヒラニャカシュプは私の、brother, older, younger? His younger brother. 弟を殺してしまったと。 Maybe older. I can't remember. 兄弟どっちか。 And the whole family was crying. で、家族全員が泣いてたわけです。 Somebody dies in the family. みんなね、家族の誰かが死ぬとすごい泣いちゃう。 And so Hiranyakashipu came, he sat everyone down to give them some solace. で、ヒラニャカシュプはその家族を座らせて、ちょっとなだめようとした。 And he told them the story about how, first he said, all of us in this world were like travelers. で、そこで、世界にいる私たちは本当旅人に過ぎない。Said we come into a restaurant レストランに入って、 and we sit down and we meet some people. で、座って何人かの人に出会って、 Everyone makes their order. I'll have the enchilada. 私もエンジラーダとかいろいろ頼むわけです。 I'll have the pani puri.
Everyone has their order. They sit and they eat together. みんないろいろ自分の頼みたいものを食べて、まあ、それを食べる。And they laugh and they talk about things. 一緒に笑っていろいろ話し合ったりして。At the end, they all get up and they go different その directions. 最後にはみんな立ち上がって別々の方向に行ってしまう。He said, Our whole life is like that. 私たちの人生はそれと同じだと。I'm born in a family. 家族に生まれて、 I'm in Japan. 日本にい I'm て in、アメ America. リカにいる I'm と in か、 India. インドとか。 And I think I'm in India. I'm Japanese. I'm American. 私はインド人、アメリカ人、日本人って思うわけです。 And these people that are around me, these are all my family members. で、私の周りにいる人たちはこれ家族の一員だと思うわけです。 Mother, father, お母さん、お父さん、 uncle, おじ、 the grandmother, 祖 grandfather, 父、祖母、 1,000 cousins. 千人のいとこ。 And these are all my people. で、これは自分の人々だと。 But actually, when I leave the world, it's just like I left the restaurant. They all go their way, I go my way. この世界を去るときは、もう本当にレストランと同じように私はある方向行って、他の人た Somebody ちは別 ordered の方向。 an enchilada, somebody ordered a pani puri. ね、パニプリを頼んだ人もいれば、エンチラーダを It 頼んだ doesn't 人もいる。 mean anything. まあ、それは何の意味もない。 You're just passing through. 本当は通り過ぎてるだけ。 And he told the story of how Yamaraj had come to visit a group of queens. で、まあ、その何人かの、女王たちに会いに来たヤマラージュの物語を語り始めま Their した。 husband had died on the battlefield, で、まあ、彼女たちの夫は、戦争で命を落としてしまった。 but they didn't want to let go of his body. でも、その体を、離れたくなかった。 And Yamaraj came as a little boy で、ヤマラージュはそのちっちゃい少年として現れました。 and asked them, Why are you crying? で、妃たちになんで泣いてるのと。 He said, Our husband, the king, is gone. 私たちの夫のね、王がもういないと。 And the little boy said, He's not gone, he's right there. 少年はいなくなってないじゃない。ちゃんとそこにいるじゃないと。 And they said, No, you don't understand. でも彼女たちはあなたは分かってないわと。 He said, No, you don't understand. 彼はあなたたちが理解して You ない。 never saw your husband. あなたたちは実際に夫を見 All たこと this がない。 time you were thinking that this is your king, but actually you never even saw the person who was the king. でも今はずっとそのね、そこにいる死体、ね、体が王だと思ってたわけです。本当の王を見たことはない。 So this illusion that I am part of this world, I have something here, this is what keeps us locked into the material cycle of birth and death. でもこの自分が世界の一部であるというそういうね、偽の、その誤解というのが私たちをこの、物質世界に縛り続けている。So a civilized human being is meant to become free from this conception. だからその文明ある人間っていうのはそういう誤解から解放されている人を指すわけです。And gradually one should detach oneself from the bodily conception of life. で、人々はその徐々に体に関するそういう考え方を捨てなきゃいけない。He's recommending here that one should become detached from the family まあ家族を放棄するべきだと勧められています。 and become a beggar. で、まあ物乞いになるべきだと。 When you're a beggar, then you you have to take a humble role. でも物乞いの立場を受け入れるとすごいね、謙虚でなきゃいけない。 Maharaj Bhagirathi, he became a beggar. マーラジ・バギラティも物乞いになりました。 And Prabhupada mentions in Nectar of Devotion how Lal Babu, he was a very wealthy man. で、ネクター・ディボーションでラール・バブの話がされています。 If you go to the bazaar, Gopinath Bazaar in Vrindavan, you'll see a big temple. It's called the Lal Babu Temple. まあ、ラール・バブっていうのはすごい裕福な人だったんですけど、ブリンダーバンのなんだっけ、なんとかバザール。 Gopinath ゴ Bazaar. ピナーズバザールに行くと、ラール・バブのなんかお寺があります。And Lal Babu was a very rich man. で、ラール・バブはすごい裕福な人。 And he had big business, ですごい大きなビジネスを持って lots of money. て、たくさんお金持ってて、 One day he was walking on the street, で、ある日、道歩いてて、 going to a business meeting. で、なんか会議に向かってた。 And there was a sweeper woman sweeping the street. で、そこに、外を入っている女性がいた。 She called out to her daughter. She said, Now's the time, you come. で、彼女は自分の娘に、今が時よで今来なさいと。 And Lal Babu, he had some sukriti, bhakti sukriti in his heart. で、ラール・バブは心の中になんかバクティのスクリティを持ってたわ And when he heard this sweeper woman say, Now is the time, けで、その、清掃のおばさんが
今が時よって聞いたときにある思いが芽生えました。At that moment, that Sukriti fructified. でそのね、ススクリティが、発達した。Came to fruit. And he thought, I should surrender to Krishna. で、その時に、今が時かと。主に身を委ねるべきだと。What am I doing here with all this money and idea about I'm a big man? で自分は大物だと。なんでこんなお金たくさん持っててどうするんだと。I should do devotional service. 献身奉仕をするべきだと。So he decided to build a big temple for Radha and Krishna. だからそこで、ラーダ・クリシュナのために大きなお寺を建てると決めたんで That's す。 the Lal Babu Mandir. でそれが、今、ラールバブ・マンディ。 But how did he build it? どうやって建てたのでしょう By か。 begging. でもそれは物乞いをして、To humble himself, he went door to door, ね、謙虚になるために、ドアからドアへ行って、 even to the homes of his enemies. で自分の敵の家にも行きました。 Anybody here have any enemies? 敵持ってる人。 Anybody? Then you go to their door and knock on their で door. ね、敵持ってる人は彼の家に行ってドア叩いて物乞い。 And they're like, I knew you were a loser. 彼らはすごいバカにして笑うわけです。 And this is the life of begging. You simply give up your false conception of life. でもこれが物乞いの生き方。自分の偽の自我を捨てて。 And many people will insult you. たくさんの人を侮辱するわけです。 When I started doing book distribution in 1973, 1973年に本配りを始めたとき、 we were just kids. We were in our team, like young people out on the street selling magazines. 私たちはまだすごい若くて、いろいろね、雑誌を配ってた。 If I had a nickel, 5 cents for every time someone insulted me, I would be very wealthy. でもしね、侮辱されるたびにね、5円玉が集まってたら、今ではすごいもうお金持ちになってるで The しょ。 number one phrase people used to say, I hear it every day, at least 5 times. でね、一番ね、ほとんど毎日5回ぐらい、ね、聞いたもん、ほんと一番何度も言われた言葉 You know は、what it was? なんだかわかりますか？ What? Get a job. Yeah. 仕事見つけろ They say, why don't you go get a job? なんで仕事見つけないのって。 And my friend Ruchi, whenever they'd say that, he's like, yeah, I should get a job. I can help invent toothpaste with stripes in it. そしたらね、自分に友達のルーチは、仕事見つけるべきだなって、そしたらね、ストライプが入ってる歯磨きをね、なんか、Maybe I can sell cigarettes. タバコを売ることもできるなとか、 Very important job. すごい重要な仕事だよねって。But people used to insult devotees all the time. 人々はいつも献身者たちを侮辱してきました。 Sometimes you put out your hand to shake, they put out a cigarette in your hand. もうね、握手交わすために手を出すと、タバコをね、つけたりするわけです。I have a friend who was Sankirtani was arrested about 50 times. で、サンキルタンの友人で、もう50回ほど逮捕されてい For る。 doing もう Sankirtan. 逮捕された理由はサンキルタンしてたか And ら。 some of the devotees in Russia, they were tortured. で、ロシアにいる、献身者たちもすごいなんかいろいろ罰せられたりして。 Anyway, I don't mean to scare anybody. 恐怖に陥れるために言ってるわけじゃ Because ない。 generally people are very nice. 一般的に人々はみんな優しい。 But the fact is, when you go out to meet people in public to give them Krishna consciousness, to request some donation, then それでも実際にはそのね、外に行って、なんか寄付をお願いするために、ね、人に出会うときに、 and people can say anything. 人々は何でも言えるわけです。 And one has to learn to tolerate. だからそれに耐えるのを学ばなきゃいけない。 This helps to develop spiritual blood for the spiritual body. そうすると自分の精神的体のための精神的知を培うことができる。 Otherwise, if you stay with all the people who praise you all the time, いつもね、自分を叩いてくれる人たちと居続けてしまったら、 you never get the opportunity そうするとその機会は得られない。 to control the mind when someone insults you. ずっとそういうね、いいことを言ってくれる人ばかりといると、自分のマインドをコントロールする機会は与えられない。 It's said about begging in the Shastra. 経典には物乞いについてこう書かれています。 If people knew how hard it was to beg, then they would always give. もしね、物乞いをする方がどれほど難しいか分かってたら、みんな何かを渡すでしょう。 And if beggars knew how hard it was to give, they would never beg. でももし物乞いが何かをね、ドネーションするのがどれほど難しいかを理解してたら絶対物乞いをしない。 But the main point here でも重要なポイントは、
one should have a progressive plan まあ、計画を立てる。 to give up the bodily conception of life. 自分の、ね、物質的考え方を捨てるための、計画を立てなきゃいけ And ない。 take full shelter of Krishna. で、クリシュナに完全に保護を求める。 Ideally, one gets this opportunity early in life. 理想的には、その人生の始まりの方でこういうふうに For するべき。 instance, training in the brahmacharya ashram, 例えば、ブラマチャリやシラムに訓練を受けて、 you don't keep any possessions. 何の保持品を持たずに。 And you go out and beg on behalf of the guru. で、グルの代わりに物乞いをする。 And you give everything. You don't keep, I'll take 10%. I need 10%. で、ほんの、物乞いでもらったものを 10% だけ持って、あとは全部グルに渡す。 Maybe 15. もしかして 15%。 No, 100% you get. 間違えた。でも、本当は 100% 全部あげなきゃ。 Because then you realize, actually, I don't need anything. そこでは気づくわけです。私何もいらないと。 The person who knows this is the wealthiest person in the world. で自分は何もいらないって理解しているものが世界で最も裕福な人。 And if somebody doesn't know this, これ分かんない人は、 that Krishna is maintaining me only, クリシュナだけが自分を保持していると。 they could get $50 million, でその人は50、わかんないけど億も持ってたとして but も、 it's not enough. それはそれで Can も you 足りない。 imagine? 50 million is not enough. 50ミリがわかんないけど、Because there's lots of people that have 2 billion. 中には2億持ってる人もいる。 But if you have $2 billion, でも2億持ってたとしても、 it's not enough. それでも足りないと思うわけ Because で there are す。 people that have $200 billion. 数字がわかんないけど、 And people with $200 billion, they think it's not enough. 20億持ってる人もそれは足りないと思う。 And you can always add more zeros, だからどんどんゼロを足したとしても、 but it doesn't mean your mind becomes peaceful. だからといって自分のマインドが平穏を保つというそういうわけではない。 Only way the mind becomes peaceful マインドが平和になる唯一の方法は、 is when you think that only Krishna is maintaining me. クリシュナだけが自分を維持していると。そう I いう don't own 心で anything. 自分は何も持ってない。 Everything is for Krishna, すべてクリシュナのためにあるだけ。 and nothing is for me. 何にも自分のためではない。 Then you're free. そう考えられるともう解放される。 Then you're happy. そしたら幸せになる。 And this is the goal of the Varnashrama. でこれがバールナシュラマの目標。 You're meant to cycle through from the beginning through the different stages to come out to this point and say, like, I don't need anything, only service. バーシュナシュナ制度はもうそのね、最初から最後まで通って最終的には自分は何もいらない。自分は奉仕のためにだけに生きていると、そういう気づきに。 You should think, I only need a few things. でもほんの少しだけ必要。 A place to lie down. なんか横たわる場所。 Like the size of the thing that Radhika Raman, he has one little mat. ラディカラマンプログなんかね、そういうなんかなんかマット持ってるんですけど、 Maybe a little more than 6 feet. 6フィートよりちょっと大きいぐらい。 To lie down so I, さあね、そこに横たわって寝る。 and I need little prasadam. であとほんの少しのプラスアド。 I need seva. あと奉仕。 3 things. その3つだけが必要。 And then you can throw in one Bhagavatam set. あと、バーガタのワンセット。 I just want my Bhagavatam set. バーガタのセットだけ欲しい。 Or I can borrow it from somebody, but it has to be somewhere close. でも誰か借りることはできるけど、And 常 if に you 近くに think ね。 that this is only things I need, で then you're wealthy. でもこれだけが必要と考えているものは最も裕福。 The minute you think I need more than that, で、もっと何か必要って考えた瞬間に、 then the anxiety そ begins. したらいろんなね、なんか、 Then the hard work begins. そしたらいろんな I 困 have 難 to が始ま maintain る。 so many things. たくさんのものを維持しなきゃいけない。 Family, 家族、 1,000 cousins. 1000のいとこ、 I have to buy them each a gift. みんな一人一人に贈り物しなきゃいけない。 And it becomes entangled more and more and more. そしたらどんどんそのね、いろいろ絡んでいってしまう。 And even $50 billion will not cure it. で50億持ってたとしても、もう満ち足りない。 So this is actual instruction for a civilized person. でこれらはその文明ある人間にある指示っていうか教え。Civilization doesn't need to have big buildings or a big technology. 文明っていうのはすごい最先端のテクノロジーやあと大きい建物を意味するわけではない。It means to have this peaceful attachment just to service. でも奉仕に対するその平安的な執着だけを持つ。それがもう文明。Om Tat Sat.
Now we have 3.5 minutes for some reflections or questions. 質問や感想。肉体意識、体、自分が体であるって宗教が強いんですけど、だんだん年を取ると、これは僕の経験ですけど、お父さんももうすぐ病気ですし、おばあさんもずっと。そういうのを直面していくと、クリシュナ意識やってきてよかったなと思うのは、その時本当に真剣になれる。でも、クリシュナ意識やってなければ、ただ肉体意識で苦しむだけになってしまう。それが経験です。This is reflection. So he personally thinks his bodily conception is very strong, but from his experience, his parents are almost. まだ死んなくなってね。His parents are his parents are close to dying, but from his experience he feels that because he's been practicing Krishna consciousness at that last stage of death, he can be very serious in service. But if they don't have Krishna consciousness, they're all only suffering because of that bodily conception. Yeah, it's a very powerful realization. すごいね、力のある気づきです。You're really lucky you have the opportunity to serve your parents when you're leaving the world. で、その世を去る時に両親たちに奉仕をできる。それはすごい貴重な機会。The juncture when people are being born and when they're dying is a very interesting sandhya, where it's a very interesting juncture to observe. で、誰かが生まれる瞬間と、この世を去っていく瞬間っていうのはすごいね、興味深い。As when a baby is born, you can look and say, like, where'd you come from? ね、赤ちゃん見ると、どこから来たのって。With eyes of knowledge, you can see, like, it's a little baby, but there's a psychological body inside that's going to manifest soon. そのね、知識的な目で、その赤ちゃんの体の中に、これから発達していく精神的な体が見えるわけです。Last life, that little baby was a man driving a car and he smashed into a wall. 前世、その赤ちゃんは、なんか、車を運転している男性でどっかぶつかってしまったかもしれない。And while he smashed into the wall, his whole life came into his before his eyes. で、その衝突してした際に、自分の今までの人生が走馬灯のようにAll these desires unfulfilled. 叶えられなかった思いだとか、many different anxieties and worries. いろんな不安だったりとか。And then all of a sudden, wakes up as a baby. 次の瞬間、赤ちゃんとして生まれる。And all the same desires are there in the heart. で、その心の中に同じ思いだったり、熱 All the anxieties. 同じ不安が残 And るわ as け the body grows, then they all start to manifest. で、その体が成長していくうちに、それがどんどんあらわになっていく。And so you can see with eyes of knowledge, Krishna says, Yatanto yoginas chainam pashyantyatman yavastitam. Yatanto prakritatmano nainam pashyantya chetasaha. If someone is trained in knowledge, he can see what's happening when someone's born and when someone dies. If you're not trained, then you don't know what's happening. You just think, oh, a little baby. で、クリシュナはこうおっしゃってます。その知識を持っている人たちは、誰かが生まれてくるときに何が起きているのか分かる。でもそういう知識を持ってない人は、赤ちゃんだ。それだけ思うわけです。And at death, you can see for sure what's happening. で、死の時も何が起きているのかすごい分かる。But often, even those who are not trained in spiritual life, before they leave their body, they start to separate and see, hey, wait a minute. What just happened here? I went through 80 years and none of this is my stuff. And the soul starts to come out. で、そういうね、なんか精神的な訓練を受けてないものも、人生の最後の方になってくると、ちょっと物質的体から離れて、80年間生きてきたけど、これは本当の自分じゃないって、ちょっと魂が体から離れる、そういう傾向があります。One last question or comment? Yes, Prabhu. The purport recommends in the last sentence that the taking of sannyas, and Yes. Practically we see in ISKCON that's not going to happen for a majority of devotees. So some positive advice how we should proceed. Okay. でその解説の最後の方で、人々はサンニャーサ階級を受け入れるべきだと書いてあるわけですけど、私たち献身者のほとんどはそれを、
受け入れることはできない。だからそれに対してなんかアドバイスみたいなのはあります。In the Jaiva Dharma, through one of his characters, Bhaktivinoda Thakur talks about this. で、そのジャイバダルマでバクティビノーダタクルはこのことについて触れています。And he says that sannyas is not about changing your external dress. で、サニャサっていうのはその自分のまとっている服を変えることだけではない。It's about internally coming to full realization. 完全なるその意識に内的意識に変わっていくそういう変化。And when your internal realization is manifest, then your external world will adjust accordingly. で、その内的気づきがあると、もう外の環境とかもどんどん変わっていく。Sometimes people think, oh, I'm a grahasta. If I just walk away from my family, then I'll become a great personality. 中には私今ね世帯者だけど家族から離れればすごい偉大な人になるとそういうふうに考える人もいる。But actually, staying in the ashram that you're in now until you perfect the ashram is actually a higher form of renunciation. でもどのアシュラムにいたとしてもその完璧な地にたどり着くまでその制度アシュラムに残るっていうのは何かを捨てるよりも最も有効な放棄である。Learning to cooperate with a spouse is the most difficult kind of renunciation. ね、パートナーと協力し合うというのは最も難しい放棄であると。And if you don't learn that lesson, then why you think you can just walk away and you can be successful somewhere else? それができない人がなんかね家族捨てて森に行って成功できると思う。それはちょっと馬鹿げてる。So the advice always is perfect the situation you're in now. だからアドバイスとして自分が今いるアシュラムの環境を完成の地に持っていきなさい。And then there'll be further steps to take that will become immediately manifest when you're able to accommodate what you have now. 自分がいる環境においてそういうね立場にたどり着ければ、おのずとしてその次のステップが出てくる。So today is Bhadra Purnima. 今日はバドラプリン。This is the day on which, when you give away a set of Srimad Bhagavatams, で、バーガータムのセットをね、誰かに送り戻して渡すと、 the giver goes back home back to God. そうすると渡したものが、神の元に戻れる。So everyone should give a set of Bhagavatams. みんな全員がバーガータムのセットを送るべきだと。Find someone that is the most worthy candidate. 最も渡す価値のある人を見つけ出して、Or even if they're not worthy, 価値なくても、like Donald Trump, ドナルド・トランプとかね、 you should send him a Bhagavatam set バー today. ガータムのセットを送るべき。And then we can find out how many sets we have here in Tokyo. 東京には何セットある We have 7 or 8 in stock. ？7個か。 7 or 8 in stock. And if, see, that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We'll need a few more. あと数個必要。 We can, don't worry, we don't have in stock here. We can execute the order just after you make your decision who you're going to get a set of Bhagavatams. Are you raising your hand? I'm asked Ikura. What's the price in Japan? 35,000 3万5千円。 35 what? yen. 35,000 Yen. only. Yes, only. Okay, 35,000 yen only. And you can get your set and make sure that you give the set to some person today. で誰かにOr you can execute the order today and then deliver it when you can. 今日渡さなくても、今日渡すって決意して別の日に渡すことができる。 Make your sankalpa today for giving a set of Bhagavatam. その決意を作るだけでも大丈夫。 And it says in that verse that you should give it on a golden throne. でもその説には黄色のね、椅 So 子に座らせて、 we ordered these golden thrones. They're very beautiful. 黄色のスローンって何？わか They're んないけ in ど。 the shape of matsya. 抹茶の形してる。 Very beautiful gold. すごい。 Like this, only gold and matsya. うん And その those ね we have at ISV. You can also get that. So when you give the gift, and you can get that throne if you like to. I think it's only $50. ISB では金色のそれを座らせる場所売ってる。 Actually, at the Rath Yatra,
We had the Bhagavatams and we had the thrones. でラテヤトラではそのバガワトンとその何スロ So ーンが people 分から come ない。 over and go, how much for the throne? そうすると人々はその本じゃなくてその何を置くものがいくらかとか聞くわけ And です。 Malini would tell them, you buy the Bhagavatam, you get the throne. でそこでまあ多いか。 They say, how much is the Bhagavatam? そうすると本を買えばそれ無料でつくよって言うとみんなじゃあバガワタムいくらって聞 All くわ right, け we'll です。 take it so we can get the throne. それが欲しいから本買うよってみんな言う。 Srila Prabhupada ki jai, Srila Bhagavatam ki jai, Gaura ki jai. じゃあ Gaur Premanande, Nitai Gaura Hari Bo, Hari Bo. ハリボーニタイゴロハリボー Nitai Gaura Hari Bo, Hari Bo, Nitai Gaura Hari Bo. Special thanks to Anjali for translation. For doing all the camera work. And for all of you for attending class here in the temple room. And for everyone enjoying this online from around the world. はい。 Srila Prabhupada ki jai. はい。今夜はありますか？ Bhagavatam today, then the Yes. person goes, how about the people? Yeah, you tell them they should also get one. 今夜はありますか？ Yeah, both. 今夜はありますか？聞こえない。クラブ。 Yeah, that's クリシナ。 Prabhupada tell us that between the Lord's temple and between the Lord. ハレクリシナ。 Difference between the deity and the temple. You know all these things, but you're setting an example. It's really important. Thank you very much for the